Damai di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatan itu hatta nanaing tabigi gabi jamita di bagasan minggon. Imasian sada Musa tulu pulusia ayat sada sahat rodi ayat 5 ujaha homatuhita songonon mah tarsurat disi alayang ko si Joseph tarbuat do tuat tu Misir gabi Roma si Potifar wakil ni Raja Parao si rajai akan naposona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail akka napatuaton ibana tusi. Saya didongani jauh bado si Josepi. Gabi jolma nomor 2 ibana. Saya dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai nani donganan ni jahuba ibana. Jala ditupak jahuba sudi mula ni tangan nai. Jadi lomo marohani raja naimi da si Joseph gabi parhaladuna ibana jala dipabakit ibana gabi siramoti jabuna jala sudi na di ibanai dipasahat do tutangan ni si Joseph jadi olak ni na pinabakit nai ibana bahan siramoti jabuna rodi sudi na di ibanai di pasu-pasu jauh bama bagas ni halak Misiri ahla ni si Joseph majadi do ditupak jahuba sasudina di ibanai dijabu dohot di balian imasahakna hamuna manami na nami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus topik dihita di bagasan minggon ima gabi pasu-pasu marhiti panupahion ni debata gabi pasu-pasu adorang sota babagas turpukon amanginang nahina holongan rikot dorahita mangatusi manang maboto ahado pasu-pasui jala songo dia do pasu-pasui dejok dohita madok pasu-pasui akasilas ni roha tadok rupaning pasu-pasu lasniroha irte lasniroha do gogo tuhamu jadi molo pasu-pasu tarok rupaning molo holan akalas niroha ulu do hita mangurui makna ni pasu-pasui buasa hudok songoni aladang holan marhite lasniroha pasu-pasu ni tuhatta molo barani hitaman dokonina arsaki pe haci ningolui pe pasu-pasu ni dibatadu itu hita godang do halak berhasil anali haci ni nguluna dang rohana ina roha ina hamutong gu ado haci ni ngulu do ate da gudang do halak batak na jolo bukas sen hutana alani haci di ngulu godang do halak nasonang di hutana lasmian di hutai las isima terus gabi hapung pedang rupani pasu-pasu dang holan di tikion godang do halak madok pasu-pasi holan nadidai nani alaman manang yang dia terima pada hari ini seolah-olah pasu-pasu bukan untuk besok selalu kita menganggap bahwa berkat Tuhan hanya ada hari ini besok nggak ada gabi maul mahita madok tar pasu-pasu duau nah di pasu-pasu duau ditikiroha susahani ditikiroha mauloni. Dia tidak berpikir jauh bahwa apa dampak dari persoalan yang dihadapinya pada hari ini.
Kadang dia tidak terpikir apa yang akan diberikan Tuhan, apa yang direncanakan Tuhan dalam hidupnya untuk besok, karena hari ini. Itu dah, mulu tabere ngamanginang akan nang berhasili, dak ya mulu si nguluna, si pata tangis dui, si pata marsak dui, si pata madili dui di nguluna. Mulu tabereng nueng jol mana berhasil ma amata si Jokowi ya deh. Bangga presiden amanginang. Oleh saya dulu presiden di Indonesia. Nah sini mulai dokon ibane presiden nasi panggarot deh. Nasok presiden deh. Anggo padita gudang do padita. Nata pasu-pasu ma opui purus ate. Ay salah nai purus pang. Anggo padita fungsional gudang di sope dua apa nih padita resok pe tarpasu-pasu dui ala buang saya dulu padita resok di resoti alu gudang do hami padita fungsional artinya hita pe tarpasu-pasu do sudah jol ma tarpasu-pasu di bagasan ngaluna tetapi proses untuk mencapai pasu-pasui odona record ngolo hupa turus nakin to amata presiden he ada tatoton film nai tatoton film ni presiden Jokowi tiki mulai dadak ya wah hacik do bahita mangalangi jagal B2 do be ibadah dak ya ala silum kan itu teh ibadah contoh maju rupaning dak ya dia langi panggang rupaning ala silum na sidat to hampir boy do konon dak ya nasi da sonang di tiki masa kecilnya. Alenung sonari, idu benah huduk laki namanginang bahwa berkat Tuhan itu ada bisa saja diberikan melalui ketika kita mengalami kesakitan, persoalan hidup. Idu benah huduk ketika kita mengalami persoalan hidup, jangan katakan hari ini adalah hari yang paling pahit dan berkat Tuhan tidak ada pada saya. Karena hari ini saya menderita sakit dan bergumul. Ale ingat mak, hari ini waktu kita bukan hanya hari ini, besok ada. Habis hujan, datanglah pelangi. Itu makanya tabudu halak Kristenon. Diajari dohita mengalusi aka pergumulan tai. Berkat Tuhan bukan hanya hari ini, besok juga ada. Dang holanlah siniroha pasu-pasui. Persoalan ningulu pe gabi pasu-pasui molo tahasabab pon jala pasu-pasui pangatu seta sileo-leo ni dibatadui tujolma asa dinggan nguluna omma tacatate pasu-pasu ni dibata ima sileo-leo ni dibata tujolma asa dinggan nguluna. Jadi bukan pada hari ini tujuan ninguluta akhir ujung ninguluta di situ tadi takas pasu-pasui. Nah tapi gudang pasu-pasu definisi ni pasu-pasu amanginang. Aku rajumi do sederhana do pasu-pasu songona huduk dakin. Ima si leo-leo ni dibata asa dinggan ngulu ni colmai ingot tamu mai. Dang di leo debata pasu-pasu molo tungpe pasu-pasui molo sodenggan asa sodenggan gulu dicolmai. Tuhan memberikan berkatnya supaya manusia itu menjadi manusia yang baik dan berguna. Radi duhita disi radi duhita padigatun ngoluta asa terjalo hita pasu-pasui da gudang do pasu-pasu multa anggap maju pemahaman na umum pasu-pasu itu adalah harta tahta dot akalana asing jabatan da gudang do halak dung adok mamora ibana gebe putus hubungan na dot keluargana adong da gudang do halak dung adong jabatan na gabe soitad da bedongan na apalagi di tahun politik yo namanginang gudang do tepu burju nang jolma ala diben kartu nama na rupaning caleg rupaning ya maaf maju dung hud duli oh ya mang nama walan maju pangi saya soited deiba
Habe tiki so dipilih dah sida. Mang, do pe amang na reto. So dung mo do pe iba amang na reto. Alen dung terpilih, saya punya pengalaman pahit tentang itu. Dung jongjong manang dung hudul na sida. Ngapi na jono sahon asetada. Isena so manadaw mok kan begitu ya. Saya murah do manada ibadah. Ate inang na mok kan. Akana na kurus do maul di dadahalak. Ini datang. Molo na mok dok. Ini datang maberegi. Alai dung hudul ngapi na hobar sonon. Di sisi tidak. Inang. Awas so. Tahun 2024 kan begitu ya. Akana barui nama hupilit. Asamu banasida kan begitu. Ngapain aja ngasih nyong. Namu saya. Ini narak di bagasan paling. Ya mau begitu hidup kita. Hati-hati berkat juga bisa merusak kehidupan manusia. Dunggodang akang narung di mana? Bau tano. Hati-hati dengan berkat Tuhan. Itu makanya pasu-pasu adalah si leo-leo ni di mata tu jolmai asa dinggat dongoluna, asa jagar dongoluna, asa bodo ibana gabi manarihon ngulu ni jolma songon epistel tanakin, ya iduk ni soldadui disarihon geleng na posonai. Ketika kita menerima berkat Tuhan, kita menjadi berkat bagi orang lain. Dang holan tuhita pasu-pasu ya manginang. Dang holan tuina tata manang amat tata manang nyanakotta manang kerabatta pasu-pasui. Do na humaliang. Nah tapi huruf nakin bahwa pasu-pasu itu dang holan arta. Isepe boido gabi pasu-pasu. Isepe. Urang tadok ala sodong ala so sadia artaku adang tar pasu-pasu. Jangan. Semua bisa jadi pasu-pasu. Holan sotabain suguni rohani jolma ngapasu-pasui. Holan tapanok no tidongan ngapasu-pasui. Gampang kan? Dah palek kontalion saya baru jatuh tu si manangaha asa gay pasu-pasui. Tetapi ingat amanginang, proses untuk menjadi pasu-pasu ido narikot tapatikos marang tapadinggan ning ulut tahun hudok nakin si lehon-lehon di bata asa dinggan alai molo tapik tapa obuk manang tabereng turbuk tahun hira na mau lo tarjalo hitai tabiri maju si Joseph. Ya anak ni si Jakub nyiri do acik do ngulu ni si Joseph pada saat diturpukon jala dihasugui disahasuguhun akahahana do ibana dihosomi hahana ibana ala hasian niamongna. Joseph tidak salah, Yusuf tidak salah, ala humolongan rohani among na si Jakub tu si Joseph sian akahanggina mulai si Simon si Levi si Judas kalana asingi si kiro hanya kahahanai na baru pulsi don itoron di hasiani amokku dang salah dicintai atenang karena dicintai dohamu hami akabawodo nacitan mencintai yon tiki marhalet kan begitu ya ala bawa do perjuluna belgah holongna hepot. Saya buat itu maruhanion kan begitu. Itu anon rupaning. Tordingo do tanggal lahir na rupaning. Do pukul 3 ibana lahir kan begitu. Jadi among omak ni baru among ni barang ni ngoti rupaning. Jadi na kacit dang na dicintai, na mencintai do acit. Berjuang terus. Bineren do ado makes. Tabo to makes. Makanan kesenangan. Itu. Mikesna do akalana asing. Do okes, di botamu okes. Obat kesehatan ini kan suri di parwahdi berjuang do tidak salah orang dicintai seharusnya akahahanai masalahon molotung pe di salahon si Jakub do buasa humolong rohana tu si Joseph buasa tu hamidang
alai balik sado na masa. Gabi si Joseph do gabi bulan-bulanan na sida. Bayak ko kita maala ni sogo ni rohana, tuanggina mudar na daging na. Martahiro na sida na yang mabunuh. Mereka berencana untuk membunuh Yusuf. Tidak salah Yusuf. Hidup bana huruk tu hita manginang. Hati-hati dengan sogo ni roha. Latih diri menghilangkan sugu ni rohai, haji ni rohai, dah ngadung guna nih. Hati-hati. Ahli rokonak ini sih. Ya, hati-hati. Jangan pernah berikan waktumu untuk sakit hati. Boleh dua cik roha, tapi jangan biarkan sakit itu terus berjalan. Dah ngadung guna nih. Ayo makan sehubat tudus do. Ngulut tahun songona bersuami istri, ya, tu akan bersuami istri pikiri hamu, asa bersuami istri hamu, ate. Itu taburana bersuami istri ini halak Kristen, naso jadi si hirang. HP gudang do pergumulatan namar rumah tangga kan, ulur siapa namar sading. Ale meloro tamu, bahoras bah, bejo minumannya, banyak. Dung mula todongi lanjut lagi. Namu saya rupanya. Mula hula do rohatai. Di situ kita belajar bahwa kehidupan juga harus begitu. Kadang ada naiknya, kadang ada turunnya. Tikilau hami pabor haton pedita tu Badung. Amata situa MR na sosok donasi dah babuai. Ya. Didok tu geleng ni amangi nakembari. Tahu enggak engkau ini itu? Bahwa hidup ini seperti sorhani padatin. Apa sorhani padatin na gelek bari ini boto ya teh. Ya. Bah roda pedati yang tidak ada bannya nina. Oh, kadang hidup di bawah, kadang di atas, kadang di tonga-tonga. Jadi neng hualusi dunen, buah molo soro dai ni kudutong. Alang pola satu sih. Hidup karena begitu amanginang. Dan orang yang beriman meyakini bahwa hidup ini tidak hanya sekali berputar, jaladang linier, meningkat, sama seperti apa yang dialami Joseph, manang Yusuf. Dia yakin bahwa hidupnya bukan yang terjadi pada saat itu, soalnya sudah diturpukon. Gabi jol mana di gadis maibana, gabi hatuban maibana. Pada waktu itu gampang menjual budak. Si gadis sudah bijol mana julu, bisa tawar menawar. Dan berdasarkan timbangan musa itu tong persoalan nak. Itu makan asugari songoni bana julu orang harga daging di bawah naraku. 100 kilo pungeh naraku bagasan. Hali 50.000 pengapigai. Kan begitu. Bolo bidereng mahalak amang 30 kilo hali 50.000. Saya dia bang. Itu roku dope kan begitu ya. Pada waktu itu hati-hati dengan sogoniro hamang bisa merusak orang lain. Tapi untuk orang beriman Tuhan punya rencana yang luar biasa. Amin. Isi menyangka Yusuf, si Joseph tidak berubah nasibnya, tidak berubah masa depannya. Molonu ngagabi hatuban namai. Pada saat itu, bamularung ditubus mah. Alai isi madubus ibana seorang manada ibana. Tapi Tuhan punya rencana. Ahari dokon nakinde dua. Saya didongani jauh bado si Josepi gabi jolma na martua ibana saya dibagas ni rajana halak misiri ibana. Wah, dia tinggal di istana luar biasa. Hapi hatoban balai puasa masa songoni. Jadi dung di ular rajanain, dung di ida rajanain dan di donganan ni jahuba ibana jala ditupak jahuba sudah mula di tanganna. Jadi lomo marohani raja naimi da si Joseph gabi parhaladona ibana jala dibabakit ibana gabi si Ramoti jabuna jala sudina di ibanai di pasahak do tutangan di si Joseph. Dia menjadi orang yang dipercayai, dihalomohon ibana, disenangi. Itulah berkat menjadi orang yang disenangi. Gabi ohalak na dihapor siya ma ibana ido pasu-pasu yamang inang. Udah kuboto molo di hapur seiba luar biasa. Lasir rohaku. Ya. Molo di pasar tamu dompet munai tuau, lasir rohaku.
ala Porsia hamu tuau kan begitu ya. Dan nalau diawi. Ya, tipamu juamang lah saudara berarti inang ini percaya sama saya. Itu. Buah mau lo misalnya ngatenang-tenang iba nggak senyum-senyum dompet ni bay. Mau pepanak kodora narana tong kan? Bisa saja. Gabi pasu-pasu hita manginang. Mau lo diramauti di bata. Orang yang dekat dengan Tuhan, dia berorientasi, dia jadi berkat. Bagaimana dia menjadi berkat? Asa seorang jolmai budak hatuban bisa menjadi orang yang dipercayai karena siapa? Tuhan. Atong tajamoton maparsaurat tu di bata. Tabay ma haporsio tay unang haporsio na asal haporsia hita. Tapi orang yang percaya dia berpikir dan dia melakukan apa yang terbaik. Dia tidak mau terganggu dengan masa lalunya. Nah di gadis akang hahana ibana, nah di pamasu tulubang ibana, tu sumur na bagas, manang songo dia tabayakon neng disiatian tu ibana. Tidak ada harapan lagi, tidak ada masa depan. Dang di ingot-ingot biar kana salpui, salpu makana salpu. Molo mamben haci rohatta. Molo mamben sogoro hatta, salpu makana salpu. Tujolo dong nguluta, dang tu budi. Itu prinsip ni halak na Porsia. Di bahani tapareahi manguluta, ha Porsiota nang parangit tapi asa di jolo jupang hita pasu-pasu. Unang majo hudok songo si Josephon. Ate. Ale gabi jolma da di hasiani hita, na di haholongi ba. Itu na tabu. Heado hudokon. Saya lebih baik memilih dikenal orang sebagai pendeta yang baik daripada pendeta yang kaya. Mamora dua winang. Beri kamu cuma mokon. Itu dah. Kan itu kan gemuk tanda kemakmuran namanya. Ini banyak ini yang gemuk ini di apa ini? Ya. Gemuk itu kan tanda kemakmuran. Nate anggo hepeng dang pola rikot dewe hepeng. Iya, inata do narikot anggo dang pola. Kan itu. Atau bagaimana kita menjadikan hidup ini menjadi berkat? Pakailah waktu. Tuhan punya rencana yang baik untuk kita. Marta yang Mahita.